Tahan channel panin ah vekpi in ah hong muak kik ing ei guai. Tuni March kha 19 ni Tahan channel panin ah US te le Iran te i kidona tawh kisai update news pawlkhat gen masak dingin ah hong ngaihsun ing. March kha 17 ni nizan le March kha 18 ni zan, 17 ni, 11, 12 kim in US te na kap lian in bel zan nai 11 sat hi ci. 17 ni zan 11. Tua ciang 18 ni zingsang nai 1 nai 2 dong a kizom suak in ah, tua March kha 18 ni zan sung teng a kap pen tua leitunga tui lampi, tua leitunga buaipih ngeingai uh Hormuz tui lampi tawh a kinai a Iran te i galphual a omna mun teng hi cin kigen hi. US ten nasia tak mah in bom na na khiat in ah, Bunker Buster, leisung thukpi a bun zo dinga a bawl uh GBU 72, GBU 72 cia min vua uh thautangte zong na na khia hi. Tua khiatte pen pong 5000 bang a gik hi in ah, ei theihna cianga US ten a zat ngei khempeuh sung panin ah 2025 kuma Iran gam Fordow, Natanz, Isfahan a mate, tua a khiat pong 30000 a gik thautangte a nasia penpen hi. In tua na bel pong 5000 te khia hi cin kigen in ah, tua 18 ni zan a khiat vekpi uh pen pong 5000 thautangte tang 12 a tawm pen khia ding hi cin kilamen hi. US te le Iran te kido zawh tu ciangciang a US ten Iran gam sung a kap zan vekpi uh mun 7800 val pha khin hi cin kigen hi. Tua ciangin ah Iran te zongin Israel lam pen nasia tak mah na na thuk kik in ah, hih a video a i muh dan hi. Ballistic missile a lot ngei namte sang a hoih zaw cinin amau i genna ah, tua a hoih zaw namte na na lawn in ah, tua a video pana i muh ciang a mau ngeingai bel a ballistic missile a mau ngeingai hi lo hi. Israel te i patau kohna, tua khuasunga mate Tel Aviv khawng ai zong, tua patau kohna a mau ngeingai hi in. Hih ballistic missile te en le hang bel tua zahpi a manlang lo hi cih kimu thei, a len dan i et ciang maw, dam tak ma lom len uh in ah, tua Iran te i lotte bel thautang tang khat tung panin ah tang 50 bang, bangci dia puak kham a leng thei lai hi ci a kigen hi in. Israel te zongin kapkhiat nang haksa sa peuhmah in ah, kapkhiat haksa sa ci leh a vekpi a kapkhiat nang haksa sa in ah, zanin zong pawlkhat Israel gam ah na na kitam in ah mi pawlkhat in na na sih lawh hi. In tua 16, 17 kim tenga US te le Israel te na dona ah Iran te na mau i intelligence lama mipilte ahi zongin a pawlkhat na na sup lawh in ah, tua tawh Iran ten kilemna pen om thei lo ding hi ci a na na thuk hi. Tua bek hi lo in ah Israel te na Iran te i gas a bawlna phualpi zong na na kap zan hi zanin. Shockwaves and uncertainty over oil and gas prices only worsening tonight. Flames shooting into the air as Israel bombs the world's largest gas field in Iran and the backbone of the country's energy sector. Video circulating online shows the flames and smoke engulfing the refinery. Israel's move comes just hours after the US dropped multiple 5,000-pound bunker buster bombs on Iranian missile sites along the coastline in the Strait of Hormuz. Mei nasia tak man kuang in ah Iran te i sumbawlna lamah a thupi mahmah gas zong mun khat zanin a na kangtom hi. Iran te in tua zong lungkim lo in ah Saudi, Qatar, UAE hih gam thum a gas phualpi teng zong kong kap zan ding uh hi ci in ah Iran te na na gen leuleu hi. In Saudi Arabia ahi zongin ah UAE ahi zong drone le missile Iran te na na lawn in ah UAE bekbek ah a lot pen ballistic missile tang 13, drone 27 zan ni sung tengin na na lawn hi. Tu laitak US te na Iran te Kharg Islands tua lak ding geelna nei hi cih pen US President Donald Trump i kam pan a kigen lian loh hangin ah a kimu thei suak hi. Kharg Island pen amau nasia taka kap zan khin ci ni ei, meitui phualpi lo teng kap zan khinin tua Donald Trump i MAGA movement tha a pia mahmah Lindsey Graham ama min i channel panin za zel ding hi hang. Tua pan a laisuahna sung bang na suaksak hiam cih leh, who control Kharg Islands control Hormuz ci-in ah, Kharg Islands a zo peuhpeuh in Hormuz tui lampi control zo ding hi ci-in ah Lindsey Graham in ama i laisuahna sungah na gen hi. Tua ahih manin ah US ten a sawt loin tua Kharg Islands pen hong la ding hi. Iran gam sung khempeuh a hong lut peuhmah lo ding a, tua tuipi tawh Iran te gamgi teng lianah US ten phual hong sat zawhna hong hanciam ding hi cih tu laitak dinmun ah kimu thei hi. Tua ciangin ah US ten amau i F-35 galvanlengte ahi zongin ah helicopter gunship kici-in ah helicopter tung pana thau mate, thau tawh mi kapnate, tuate zong tu laitak Middle East ah puak cih taka puak in ah helicopter tung pana thau kap cih pen galkap a mimal a kapna nam hi-in ah ground operation a dinga mihing thau tawite tanga a kizang ahih manin ah US ten ground operation bawl limlim ding hi. Kharg Island maw, Hormuz tui lampi maw hi ding hi cih tu laitak a kigen ahi hi. Iran ten UAE a kap pen ahih leh gal a kido cil panin ah tua 17 khit ah a zah nin behlapin UAE gam hong kap hi ci-in kigen in ah, tua teng pen Iran te le US te i 17, 18 ni sung tenga a kidona uh amau i update news hi. Israel ten bel a gensa mah bang hih gal kidona pen kal thum bang sawt lai ding hi ci a gen uh hi-in ah, Israel te gendan pen hong manto mahmah. Donald Trump in bel gal kizo khin ta, gal zawh khit teh huhna kisam kei ci ahi zong, tua ciang huhna hong pia un ci a zong gen leuleu in ah, a lawmten huhna piak loh teh huhna kisam kei ung, ko le ko in sem zo ung ci a man a thuang laih toto in, tua Kharg Island lak dinga US ten hong khentat uh leh Trump i geelna om bangin ah galkap hong pai dinga, tua ciangin ah news mi pawlkhat i a zak nop dan ci ni, US te le Iran te thau tawh kikapna hong tung hi pan ding hi. Tu ciangcianga a kikapnate uh bel missile warfare kici lel in ah, huih lak pana kigalkap mate, a gamlapi pekpek a missile tawh kikap in, US te bel vanleng tawh va pai in vanleng tawh bom khiat, tua ciang hi in kikapna, thau tawh kikapna piang nai lo. Tua ciang US te vanleng zong bom khia cih takteh i tung khawng a vanleng hong leng dada dingin a khia cih bel i sam lo. Iran te pen tua dan gal kidalna a siam loh uh hanga a missile khawng mah na na nei cianga meilak van dawn pan ci mai ni, a kimu zo lo khomna pana a khiat suk uh hi-in ah, mi kimu lo a gal kido hi. Tu laitak kidonate uh galkap le galkap kituak kha vet lo a kido hi in, Kharg Island maw, Hormuz tui lampi maw siansak dinga US te hong kipat leh tua ciangin ah gal kidona hong tam sem ding hi ci-in ah a gen hi hang. Tua ciangin a koih pak ni-in ah, leitunga Christian AG dan lam zaw deuhte ci ni, Pentecostal movement tawh pai zaw deuhte in ah a theih i zakzak Benny Hinn, tua pan bang na na gen hiam cih leh, I believe after that war, the rapture will happen. But it's gonna put the Israelis in a position to dictate where the temple will be built. Tua Iran te le US te hong kido khit lian teh Israel te na a biakinn uh hong lam kik lian dinga, rapture pen thakhatin hong piang ding hi ci-in ah Benny Hinn in na na gen hi. Pasian in nih vei lian hong lak khin hi ci-in gen in ah, Benny Hinn i cih bel US te hi in a minthang hi. Tua ciang US te cih zong sang amah pen Israel gam a piang ngiat, Israel gam pana hong khangkhia ngiat hi in. Ken Benny Hinn i Holy Spirit laibu zong ken a sim kai ve. In amah Pasian in a suah ma limlim a a nu sung pana a teel ngiat ahi in a, a nu in mang a matna cihte khawng zong a laibu sung tampi kigelh in. Tua amah i hih healing crusade khawng a bawlnate khawng ah zong na lamdang tampi bel a piang hi in. Ahi zong ama thugen man ding hi, man lo ding hi bel en gen thei kei hang in ah, tua Iran te i US tawh hong kidona hong man lian ciangin ah rapture hong piang ding a, Israel te zong in a biakinn uh lamlian ding hi, ama i genna hi. And it will be built. It has to be built. This is an impossibility now that will be very much a possibility then, because there's an open space north of the mosque. And many Bible prophecy teachers now believe, and I'm one of them, that the temple will be built on the other side of Temple Mount. 2025 kum khawnga i gen dan mah hi in ah, Israel ten pen a biakinn ding uh na khempeuh a ready a om khin, siampi ding zong om khin, training pen man sitset, siampite siansuah nang a bawngsan nangawn zong, leitung a haksa penpen bawngsan nangawn zong mu khin ta, go khin ta. Tua zah donga Israel lam pen ready a om. In hih ama genna pen piang thei ding hi cia ngaihsun lehang. In aman zong gen ahi ve, Donald Trump pen US President dinga Pasian in a koih ngiat hi in ah, tua pen nial theih hi lo hi ci. Tua bel man hi, en zong gen zel hiang. Yeah, it's God's plan for him to be president, no doubt. But it's gonna bring the prophetic into a place of incredible speed. And he's very unpredictable. Thautangin a bil nawk lian si luang. A bil nge a viu cia mau hi lo mate. A bil nawk lian si luang. Neng cik khat thuk tum lai hi le khuakbu sung thautang tung lian a, a si lian ding hin. Tua dana ong hi vatvat ama paizia khong ong hi kei cih pen a hoih a, a hoih kei phial zong tua sem dinga Pasian in a nuntakna, a hawi ahihna proof Pasian in ong lak ahi ve. Thautang khong tawh kikap se lo ding hi le bel a kumpi khat a tua ci thei mah hi ci ding hin. A zong tua dana kisuam lup nang tam veipi pana suakta cih pen Pasian in hih mipa ka kem hi, hih mipa pen kei koih hi cih leitung min a theih, leitung bupin a theih theih nanga tua dana a lamdanga a piangto hi zaw in ah, Benny Hinn zong a genna Donald Trump pen Pasian i koih hi cih pen no doubt, nial nang om vet lo hi. Tua gal zong pen Israel te a dingin ah Donald Trump i sepsakna mah ong suak dinga ci. Tuate bang hang biakinn lam ding hi, Israel ten biakinn lam ding hi ci thei hiam cih leh, tu laitak Israel a nawngkaisak penpen Middle East sungah Iran te hi. Israel te lelhtak pen ci mai ni. Hezbollah ahi zongin a, Hamas ahi zong, Houthi ahi zong, a lelhtak penpen hi in, a zenzen Iran pen vut le vai ong suak lian ding, US te le Israel ten susia siang ding ci mai ni. Tua dana hong om lian hi leh Hezbollah a cih nang om nawn lo, Houthi thahat nang om nawn lo, Hamas pau ngam nawn lo ding uh. Iran gam sungah Iran te i misokte thahat nawn lo dingin, Israel in a ut bangbang a gam sungah a sem zonga thaumuk a ngat ngam ding kuamah om nawn lo ding. A gamla pan a kap ding zong om nawn lo ding. Tua hi ciah hih Iran pen ong zo siang uh hi leh Israel te a dinga, Israel te pen pawi bawl ding hi ci mah banga pawi bawl nang a lian pen hi in, Israel ten a ut bang ong semto ding un ah biakinn zong ong lam ding hi ci a Benny Hinn in a gen hi. Tua ciang aman a genna Israel ten tua dana biakinn ong lam a leitung nasia taka Israel te i ukna thahatna ong gol ding in ah, amau i pilna mahmah zong leitung bupin ah Israel te a mai-et hun ong tung ding hi ci. Israel te vangliat hun ong tung ta ding hi ci. Tu laitaka hih sikhum zunkhum i cih pen leitungah a damsak nang zatui om lo ahi ve. Siavuante zong sikhum zunkhum om hi cih leh, zatang a sih dongah nek ding pia ci mai ni, kidalna ciang a damsiang theih nang om lo in, Israel ten pen tua muhkhiatte uh a taktaka ong zawh siang uh ciangin ah sikhum zunkhum i cih khawng pen nidanga tangthu sunga mate a om natna nam ong hi lel ding in ah, cihnopna damsiang mahmah ding hi cihna hi. Tua ciang amau i huih lak tawh kisai gal kidalna lam ahi zong, huih lak tawh kisai a pilnate uh zong tu laitak a lamdangpi a Israel gamah khangto mahmah, Israel gamah tu laitak revival, Topa Jesu upna lam zong khangto hi cin kigen. Israel mite kigawm kik, Israel gamah ciah kik zong tu laitak a level a sang pen din mah om in ah, Lai Siangtho khempeuh tua US te le Iran te a kido a man khit lian ciangin ah bu sa maw thakhat a ong tangtung ziau ding hi cin a man a na gen hi. In hih Benny Hinn te pawl, pastor pawlkhat bel ci ni, a minin zong a banin gen kei ni in ah, mi pawlkhat in pen sum duh lua hi, sum hauh nang bek thu gen hi, mi kiangah sum ngen hi ci a min siasak a deih lo ci mai ni, mi pawlkhat a na om hi. Tua dan a kicih ziak mah Benny Hinn in zong tua dan leitungah ong tung ding hi in ah, Ahi zong hih minam dangah ei American gam khawng ahi zong tuate ah hauhna pen nakpi a hong khang ding. Thu-um mite pen kihau mahmah ding hi. Ahi zong tua hauhna pen a mawkna kingah lo dingin ah a piakhiate tung bek a hauhna tung ding hi. Tua ahih manin tu mahmah in piakhia un ci-a lai-ip khawng zong hawm pah hi. And we will see prosperity in the church on a scale unseen before. Now, you cannot be trusted with it unless you are a giver. Can I have an envelope from somebody, please? Somebody give me an offering envelope. This counts with God because when God sees you, He puts your name on a special list. In tuate pawl bel hauh nang bek gen hi, sum bek deih hi ci-a a mawhsak nuamte a dinga a mawhsakna uh suak hi. In amau cih danin tu mahmah in piakhia un a cih mah bangin piakhia zo pah le hang zong bel a sia ding bel hi kei in ahi zong amau i sepzia mate mi a huiphanna tua teng om hi. Tua hin tua Iran le US kidona pen a khawl nai dinmun a om lo in ah Israel gamah biakinn hong kilamta ding hi cih tawh kisai leitung a minthang a min i zakzak khat ahih manin ci-in ah Benny Hinn i upmawh genna maw, ama i Pasian in hong lak hi ci ama genna tuni behlap in ah a gen hi hang. Tua ciangin ah North Korea te in ah zanin ah kiteelna na na bawl in ah North Korea i cih zong en a thu a, North Korea i cih zong a thu a democracy gam kiteelna mah tawh a pai gam hi in ah North Korea Kim Jong Un in ah parliament election ah 99.93 tawh deihtelna na na ngah hi. Mi khat lian in amah deihtelna pia lo hi ci-in kigen hi. North Korea tua dan kiteelna a bawlte kua in kumpi ngah ding, kua mipi deih pen suak ding cih kua amah buai lo, kua man zong tua thei nuam lo. Bang hang hiam cih leh Kim Jong Un in ngah ding theihsa in a kithei nuam zaw pen kua hiam cih leh 99.93 in deih a, a deih lo citciat kua hiam cih pen kithei nuam mahmah hi se. A zo a lel tawh kibuai lo hi in ah Kim Jong Un deih lo kua hi ding hiam cih a kikan zaw hi in ah North Korea zong nasia takin ah North Korea Kim Jong Un mah in tawlpi khat sung North Korea hong uk to lai ding hi. In nung deuh in US te le South Korea te in ah tuipi tungah gal kisinna nung deuh a bawl maw, tua Iran gal a piang khit ah na na bawl in ah tua laitakin North Korea te in amau i missile te mah na na lawn in ah warning South Korea te le US te tungah a na lakte hi. In Kim Jong Un i thuneihna sung panin North Korea pen suahtak ding lamet om nai lo, a tanu zong ama zomah kumpi dinga panta hi ci-a kigen ahi ve. Nunga media sungah hong minthang mate, tua North Korea te i thau bawlna ah a tanu tua va pai in ah a tanu in zong thau lawn, amah in zong thau lawn muitun ci ni ei. Tua muitunna zong media sungah hong kikhahkhia in ah cihnopna amau i tanute khawng manzaih khak ding baih lo, social media hih cih dan ding baih lo. In ei pawl bel social media ki post post in ah kua man la like hong pia khol lo in, like tawm khawng ngah le hang lungdam in, ei video tawh ahi lo lo mate hun nuam tampi ki post in, a hang milian mihau tua dante pen social media a man khat a kikhahkhiat ding pen a ol hi lo. Amau le amau in khahkhia lo bek tham lo a, ama lam pai laitak nang manzaih inla va ten zian len cin pen amau gam sung diakdiak bang, bang hang hih nang kuan phalna hong pia, tua dan hong pai lian ding. Social media bel tawmkhat behlap pak le hang copyright cih khawng pen hih media ten a koih luat ding uh ahi ve. Mi i video post khat pen in dawng loh ziau in ei kiang pan post in, tua pen a taktak a pen zathuai lo. Tun ken zong hih video sung khawngah Israel te i thaulotte, Iran te i thaulotte, US te galvante cih khawng hong lak zel kai ve. A taktak a ei zaih tawm hi lo, ei a hi lo in ah mi a kizang kik. In ahi zong free use a kici leh amau YouTube te zong in ei a le mi a limtak a hong khensak uh hi. Tua ciangin mun khat a pai ziau in mi khat a ihmut laitak khawng manzah in visa social media khawng a ten ziau. Tua bel kuamah mi i post sa la kik a en post kik. Tua zong pen copyright ngukna hi. Ama i company ten deih lo. Tua ciang mi i post sa la a post kik ahi lo. Mi khat a nek laitak a nunglam khawng pan a theih loh kal a manzaih ziau in social media ten. Tua pen YouTube company ten hong theihpih lo, Facebook company ten hong theihpih lo. A yang a taktak a tua mi mu khat tua i keli mi khat i an nek laitak khawng bang hiam aw khat a hih laitak a manzaih ziau a, amah zong theisak khol lo a, social media i ten ziaute zong pen a taktak a ci lehang pen a kilawm lolo gamtatna hi. Mi khat man ong zaih i zaih ding le man kong zaih thei dia. Hih man zaih zaw pen guai tua zaw bel bangmang le Facebook a na post ning ei, a deih lo i om dia mate cih dana phalna kila post pen a hoih penpen hi cina behlap in a tua a genzal pak hiang maw. Israel te le US kipawl a Iran ong kap khit takte i theihsa mah bang Lebanon gama om Hezbollah te Israel langkhat a ong pang lian in ah Israel te amau ana kap uh hi. In hih sungah a lamdang khat om hi. Houthi te pau vet lo hi. Yemen gama Houthi te tu dong ciang Israel te le US kipawl a Iran a kap uh ni 20 bang a cing ta hi in ah Houthi te peuhmah in Israel ka kap uh ci lo, zong kap lo. Tua le Houthi te a bei hiam? Houthi te in Iran pawlpih nawn lo hiam? Israel te panpih nuam hiam cih khat om hi in ah tu laitak Houthi te pen dai khipkhep in om in ah nidang a Hezbollah te le Israel a kidote Houthi te in Hezbollah huh in ah Israel kap lian hi. Nungkum 2025 zong in Israel te in Iran a kapte Houthi te in Israel na na vau leuleu hi. Israel te in Hamas te Gaza nasiatak a nuaite Houthi te in Israel kap hi. Ahi zong tu tunga gal kidona ah Houthi te pau het lo. Tua pen a lamdang hi in ah a kigenna ah Iran te i vaihawmna tawh maw, tua Hormuz tui lampi a zenzen in Iran te in galkap ciang tawh a control zawh kei leh Houthi te in tua Hormuz tui lampi ong control ding hi ci in ah a kigenna zong pawlkhat om hi. In tu ciangciang pen Houthi te i gamtatna kimu nai lo hi. Tu zingsang a i gensa mah bangin ah Japan te i PM nu Takaichi pen tu laitak US gam ah ong zin laitak hi in ah Takaichi a dinga zong tua Donald Trump tawh kimuhna pen tona a lian mahmah khat hi ding hi ci a kingaihsun hi. Donald Trump tawh a kimu masasa a kilem lua om khol lo hi. Zelensky Donald Trump tawh kimu, gal a ding huhna va ngen, Russia te a mawhsak ding va pai, i theihsa mah bang Donald Trump in Zelensky nang pen mi man lo pa hi teh ciah kik in mate, tua kitawngsa hong ciah kik. Tu dong Zelensky tawh Donald Trump kilem suak hi ci om lo in ah tua Middle East a buaina hong tun takteh US te a huh cih zong hi tuan lo, Saudi Prince te khawng in a Zelensky mahmah na hopih teh ama drone expert te hong paipih. Tua ciang Donald Trump kiangah South Africa te kumpipa Ramaphosa va zin leuleu, Donald Trump in ci dikdeksa mah a na na ciah, Canada te Mark Carney hong hi leuleu, Mark Carney zong vai sahpi mate, tua dong amau i kizop zia theihsa hi in. A banin gen nawn kei ni in ah tampi hi in. Tua Takaichi zong Donald Trump tawh kimuhna a deih bangin hong piang ding hiam? Tua pen Asia ngam lam a dinga a thupi mah bang suak hi. A zenzen in Takaichi le Donald Trump a kimuhna pumkhat sakhat ma hong om uh le bel Sente i Asia gam lama kiphatsakna pen tampi hong kiamtuam dinga, ahi zong Japan le US a kimuhna ah Japan te i lunggulhna danin hong piang khol lo a, US ten mate Japan gam pan galkapte lakhia nung, no le no na na ding un cih dan lam hong tam pian le bel Sente kiphatsakna Asia gam lamah hong khang ding hi. Tua 21 century sungah US te kidempih penpen Sen mah hi in ah, US ten zong hih nitum gam lam pen ko i hemisphere ding hi, Western Hemisphere ding hi, cia Donald Trump in a gen mah banga Sen in zong a kam lian tawh cih loh hang Asia gam pen ama i thuneihna nuai a koih nuam pian, gal lam hi ta leh, sumbawlna lam hi ta leh hin hih China In Focus media te bangin a genteh Xi Jinping in pen ama i nuntak hun sunga global order, leitung bup i thukimnate laih dinga a gel hi in ah, ahi zong Donald Trump in tua thu a theih ciangin ah Venezuela pan ahi zong, Iran pan ahi zong, Sente that penna teng a nuai zan lian hi. Tua ahih man Xi Jinping i leitung global order a laih nopna US ten a va satsak hi cia zong gen in ah, ama geopolitics pan gen leng zong bel man hi. Ahi zong Sente i thahatna pen Japan lian cih loh Asia gamah khauh mahmah lai hi. Zanin ah India gam a tua dan media a gente khat in ah na na gen in ah Xi Jinping a cih pen a min lo khial hi. Xi pen XI tawh kigelh in ah, XI cih pen Rome, Rome ah nambat a 11 cihna hi. In Xi Jinping a cih pen tua news a gen zaw in ah 11 Jinping ci-a genkhia zong na na tei lo hi ding ahi ve. A genkhialh lian pen a zing ciangin a nasep panin a kihawlkhia lian hi. Tua a mun pen India gam hi. Tua in bangza Xi Jinping i Asia gam a mate a mai min neihna vanglian lai hiam cih pen tua India news gen, India media nasem a kihawlkhiatna in zong ong lak mahmah hi. Gentehna Kawlgam bang panin a Xi Jinping i ci a, Xi Uino i ci phial zong ci mai ni. Thakhat thu a bel ong kihawlkhia lian lo ding ahi ve, zong buaihuai lo tua Xi Jinping i ko hang zong kingah. Tua ciang a Sen gam sungah tua dan lo khial a, a nasep pan a kihawlkhia hi le zong poi lo ahi thei mah. In India gam sunga media gente in ah Xi Jinping ci a lawhkhialhna tawh India company nasep a piate in nasep a piakte hawlkhia cih pen Xi Jinping i thuneihna maw, power khat ong lakkhia lai veve zong suak in ah tua Japan te khualzinna in ah Xi Jinping i Asia gam lam dominance a koihnopna pen tampi ong kitelsak ding ong suak ding a, bangteng ong piang hiam ci a sawt lo in ah hih channel panin ah amau i kimuhna genkhia kik ding hi hang. Sente i tangthu tawmkhat tuni gen beh ni in ah, a thei nuamte na na ngaisuak un la ci ni ei maw. I gam veng lian ahi hang ama i tangthu tom a thei nai lo zong pawlkhat om ding. Tua ciang bang hang tua zah a hun tom pen sunga US tawh liangko kikim a ong pai zo hiam cih theihhuai pawlkhat a tuni takin ah behlap in ah gen dingin ah ong ngaihsun ing. Sente pen 19th century, 1800 kim a leitungah a hau pen pawl hi in ah, Sente le India te pen leitung a hau pen pawl, gam nuam pen pawl ah a om hi. Ahi zong British te zong ong khangto in ah tua hun laitak a Sen gam pan a puan ahi zongin ah hih niangtehte ahi zong British ten na na lei in ah, ahi zong British te hi van peuhmah Senten lei vet lo. Senten amau gam sunga piangteng kikhom ung ci a om lianin British ten Sen gam pan a puan ahi zongin ah, ganhing mul, ganhing vunte ahi zongin ah, niangtehte British gam a puak cih tak a puakte bang ong piang hiam cih leh British gam a sum teng Sen gam a tung. Senten British te van lei kik lo ahih ciang a van le van kikhek hi nawn lo in ah British te sum khempeuh Sen gam ong tung. Tua panin ah British ten amau i Sente a zawh theih nang a mate bing ong zuak ong kipan in ah India gam pan a bing ong lutsak hi. In tu laitak a thupiang na na en le hang US te le Sente kizopna ah trade deficits a kici. US gam pan a Sen gam a zuak sang a Sen gam pan a US a zuak pen a zah thum kim a tamzaw. Billion tampi a kikhai in ah trade deficit i cih mate billion 400, billion a trillion sim dekdek a kikhai zel ahih ciang a tua tangthu pen tacawh pian maw Kawlpau a kot khat hong kipei kik ahi ve. In US ten a Sente a bekbek lei ahih ciang a US sum pen Sen gam a tung in a Senten US a pen lei lo. A zah thum dektak a kikhai. Tua pen British te le Sente i 1800 khit a a tuah a masa penpen uh tun a piang kik hi. Tua ahih ciang Donald Trump in hih sumbawlna pen imbalance lo, kikim lo hi, a langlek lua hi ci a man ong ngaihsun in ah Sen van US ah a kizuak zawh nawn loh nang a siahlak ong kipan ci ni. In a tangthu gen kik le hang British ten amau i sum khempeuh Sen van leina ong bei takte bing ong zuak in ah bing pen nek khit ciang a kizongsang. Tua ahih ciang a Sen khangnote tampi in ah British te i bing tawh a nuaina uh ci ni ong nang zo lo in ah mi tampi bing suai in ong piang in ah a tawpkhakna ah tua hun laitak a leitung a thahat penpen gam giat kipawl in ah Sen gam nisuahna nitumna saklam khanglam pan in ah do huan in ah a bekbek in a uk uh hi. Ahi zong Beijing lian ah ko kumpi hi uh ngei mate tua dan a bel uk zo lo uh hi. Gentehna India bang hi leh British ten amau khutnuai a zaza koih vel lian, Kawlgam hi long zaza British te khutnuai a koih vel lian in ah Sen gam pen a population na na tam mahmah ahih man in ah koih vel lian zo lo hi. Ahi zong uk hi. Tua ciang Sen gam sung mah ah hih gam, hih ko i tenna kuam teng pen Sente i thukhun ong sai thei lo ding cih suak taktak a ki-uk theihna gam tampi tawh Sen gam na na balkek in ah tua pen 1837 panin ah 1945 dong kum 100 ci-in ah Senten kum 100 kim hi. In century of humiliation ci-in ah Sente hong kimaizumsak pen hun ci, Sente tangthu sungah na kiciamteh. Mao Zedong in ah Sen gam hong lam kik ci ni ei, 1958 ciangin ah Great Leap Forward manlang taka khantoh zawh nang, mi mai-ah a khangto loin om lehang min pen i gam i minam hong deidansak hi, i hauhna hong susia hi, mi khut na kitung thei hi. Tua peuhmah khangthak sungah piangsak nawn lo ding ci-in ah Mao Zedong in ah Great Leap Forward hong pankhia in ah a tom thei pen a i gen hi. In sik tawh kisai nasepna hanciam ding ci-in ah lo khawhna sik khempeuh hong huan in ah inn kim phial in tua dan a hong sem, gam sunga sing khempeuh kiphuk meihol ding a, tua tawh zawnna lianpi hong tung in ah, tua ciang ama hih zawnna lianpi hong piang, sik huan i cih pen tua dan a ut banga kisem ziau hi thei lo, technical kisam maw, pilna kisam. Tua ciang 66 ciangin ah Cultural Revolution hong piang leuleu, leitang neihna vai le lo khawh vai hong kilaih to. Tua zongah sukpi a hong sum in ah Sen gamah mi tampi in ah nek ding neih lohna tawh hong sih lawh. Bang hang hiam cih leh deng tua Mao Zedong in ah hih lo eka khat panin an bangzah piang hiam? Tua zah ciang a piang kei leh a lo khote a gina lo kithat ding. Tua dan a gen ziau. Tua ciang lo khote na eka khat pana gentehna hai 10 bang piang ding a kisai leh hai 20 bang piang hi ci a gen. Tua hai 20 bang piang a leh hih lo eka khat a kho mi bangzah mi nga, mi nga nek ding pen kum khat hai 5. Tua ciang hai 10 le hai 5 pen gamdang a zuak ding. Tua dan a hih ziau la. Amau la piang hi ci a gen ahih ciang a kumpite tung a piak toh loh phamawh. Piang lo ci leh la kithat ding. Tua tawh a piang zahzah gamdang a zuak ding a pia in ah Sen gam sung kial nasia taka tung in ah hih channel zong pan i gen zel theihsa mah banga mi teng 300 teng 400 bangin kial hanga na sih lawh hi. Tua tawh Mao Zedong hun hong bei ci ni ei. Tua ciang 1978 ciangin ah Deng Xiaoping a kicipa a tun bel pi 5 khawng bek sau in hih nitum gamten a ciamnuihna genteh cowboy lukhu a tung hi ua khuk pen. Ama i lukhu le a tun sanna kikim lian cih zah dong a mate a gen uh hi in ah a tun a tom mahmah hanga ngaihsutna saupi a nei khat hi. Sen gam hong kikhel hun lian pen 1978 kum tua Deng Xiaoping Singapore gam a va zin in ah Lee Kuan Yew tawh va kimu. Lee Kuan Yew in ah hih Singapore gam pen Sen mite i hong pemna mate Sen gam sungah haksa nek ding nei lote hong pem pak a, tua mizawng teng tawh kilam hi in Singapore pen hih zan khangto hi. Tai innte nasia mahmah khin Singapore khangto masa ahih cianga. In tun no Sen gam ah pen mihau teng cian lai, nuntakna nuam teng cian lai. No Sen gam puah leu cin hih Singapore sangin ah manlang in khangto zaw ding hi ci a Lee Kuan Yew in ah Deng Xiaoping kiang a na gen lian teh Deng Xiaoping i lungtang tungah tua pen kigelh lian ci mai ni, kiphiat zo nawn lo in ah Lee Kuan Yew pen i gen theihsa mah bang Sente i kumpi inn sungah suak taktak a sungtum pusuak a pai leh tamvei Sen kumpite in a kimuhpih penpen Lee Kuan Yew hong suak hi. In Deng Xiaoping zong hi leh za a tep nuam mahmah hi ve. A zong Lee Kuan Yew tawh a kimuhte Lee Kuan Yew in a za tep nang mate tua za vuite a koih nang hai zong pia za tep theih nang pia napi in Deng Xiaoping in na zahtak mahmah ahih cianga za duh mahmah hanga Lee Kuan Yew mai nangawn a na tep ngam lo. Tua zah donga amau i Sen gam i khantohna pen Singapore pana a lak hi in ah tua tawh Deng Xiaoping in ah Sen gam hong puah kik takteh tua US te i 21 century sungah a kidempih penpen uh hong suakto hi. In US gama kumpite tangthu a ki-etsuk ciangin ah engineer pilna tawh sang zo a kumpi a sem pen khat lian bek om hi. Herbert Hoover a kicipa 1929 panin ah 1933 kikal a US President a sem tua pa lian bek engineer pilna a ngah khit ciangin ah kumpi a sem hi. Tua lo US President khempeuh phial pen lawyer lam maw, sihni lam, thukhun lam tawh kisai pana kumpi hong semto in ah US President te ahi limlim leh thukhun lam tawh tua dana thu lam tawh a khangtote cianga kampau siam, thugen siam, thudam a thu zang thei. Tua pen US te tangthu. Tua ciang tua Donald Trump leuleu bel sihni lam hi lo in ah, sumbawlna lam ahih ciang amah pen a dangte bang lo pah. Kampau pen Kawlpau in ci leng khat ciancian maw. Tua ciang zong sem ekek, a kampau zong khauh, a sep zong khauh in. Tua ciang sumbawlna lam mah zong focus pah lian. In tua pen US te tangthu ci ni. Sen gam ah tua kikhelna ong piang toh khit Mao Zedong te hun ong bei takteh, Sen gam a president a semte pen a tamzaw engineer ong hi. Engineer sang mante vive hi in ah, tu laitak a Sente i president pa Xi Jinping hi leh zong chemical engineer. Tua ciangin ah Xi Jinping mai a kumpipa Hu Jintao a kici pa zong electric engineer. Tua ciangin ah tua mai a pa Jiang Zemin hi leh zong mawtaw bawlna lam ah engineer hi in ah, Deng Xiaoping mahmah hi leh zong mipilpi khat, Soviet Union ahi zongin ah, France khawng ah zong sang kah hi in ah mipilpi. Tua teng hi in US gam a kumpite pen lawyer a tamzaw sihni lam, Sen gam lam a kumpi pen a tamzaw engineer. Tua ciang Sente i tua ama i ki-ukna sungah mate mi kua a koih, mi sagih, tun bel mi sagih koih ta in ah, nidang lai mi kua hi in, thunei penpen ding a kikoih mi sagih sung panin ah mi guk pen engineer hi. In bang a gen nuam i hiam cih leh US teng gam i ong kalsuan zia pen lawyer lam, human right omsak ding, tua dan biakna ngeina suahtakna omsak ding ci ahi zong mate thu le la pai tawh amau ong pai in ah, Sen gam i ki-uk zia pen engineer ki-ukna tawh ong pai in ah, hih sem leng hih piang ding, hih sem leng hih piang ding, hih cih leng hih cih ding, sumbawlna tua cih ding. Tua dan amau i focus kibang lo, kibang ngiat lo in. Tua ciang khuapi ukte ahi phial zongin ah, gam ke a ukte khempeuh dong a Senten pen engineer vive koih. Lampi hih to leng koici pai theih ding, meileng lam koici bawl theih ding cih dan amau i focus ong kibang lo ahih ciang a, US ten tua ciang a tun nang kum 200 val a zekai sungah Senten kum 45 huam sungin ah US tawh liangko kigim a, tua ong paito hi. Tua laitak US gam sungah e-commerce a kici sum laidal kizang lo a van kilei sangin ah, Sen gam a sum laidal zang lo a van kileina a zah sawm in tamzaw a, US gam sunga tai innsang a om zah thum val Sen gam a om hi. Tua pen amau gam sung ciat tuak, gam dang tuak amau i thuzawhna bel ahih leh, a mailam a damin a gen to kik ni in ah, tua 21 century ah US te le US te i kidempih penpen Sente tua ciang a ong tun toh theihna gen hi hang. In Senten bel hih Israel te khawng, Christian vai khawng ahi phial zong, Muslim vai khawng ahi zong, tua ciang Jews te biakna vai khawng ahi zong, tua zahpi amau kin ngaihsun lo. Israel ten amau biakinn a lam phial zong, Senten tua biakinn tua ci tua ci cih mate, Bible history khawng tua na thei se lo in, Israel ahi zong a lamvo lamvo mi tawh na kitot kei nak uh leh tua ong hi lel ding. Amau i pragmatism, hih sem leng bang ngah a lian ding cih tua focus bek hi lel in, gam dangte tawh kido tua pen hoih lo hi cih ciang bek hi in, tua US te le Iran gal ong do le ong man le pen leitung i huih nunzia zong pawlkhat ong kikhel thei ding hi ci in ah, tua Benny Hinn i thugenna ahi zongin ah, tua tayoh tamai maw, Sente i modern history ahi zongin ah, pawlkhat tua ni tua ciangin gen ni in ah, no i muhdan ngaihsutdan comment ong gen nuamten ong gen un la, lungdam ei le guai.